Mai, mi nòmber ta Quenen Molina i awe mi ta bai konta boso tokante konsegrashon. Kiko e ta pa misa i kiko e misa lo bira si e no t'ei? Ora e pastor hisa e hostia i e kalis den misa, esei ta ilustrá e momento di konsegrashon. Pastor so por transformá e pan sin zürdeg ku nos ta yama hostia, p'e bira e kurpa di Kristu. Kon nos sa esaki? Na último sena Hesus a bisa, Hasi esaki pa keda kòrda riba mi. Hesus a bisa pa tur su apòstelnan, su disipelnan, hasié i asina ei atraves di tempu tur su apòstelnan ku a pas'é over na e Pastornan, papa i obisponan por hasié. E hostia ta bira kurpa di Kristu. P'esei konsagrashon ta importante. Ta un milager ta pasando, loke nos ta mira ta algu grandi. Sin konsegrashon no tin misa, e ta bira un sirbishi, pues loke ta un kos grandi ta ku Hesus t'ei presente einan i esei ta un milager.